Selamat pagi teman-teman, kembali lagi di channel saya Anwar LB. Kali ini saya akan menjelaskan manfaat kotoran burung lovebird. Nah, ini kan kotorannya ya teman-teman, tapi ini banyak millet yang bertumbahan ya teman-teman. Ini salah satunya nih. Nah, kita bisa manfaatkan, kita sendirikan terlebih dahulu. Ini banyak teman-teman. Nah, itu saya manfaatkan nanti. Yuk lihat video yang selanjutnya. Cara yang selanjutnya kita sendirikan dulu ya teman-teman, seperti ini contohnya. Ini hasil yang tadi ya teman-teman, yang saya sisihkan. Cara yang selanjutnya seperti ini teman-teman. Nah, seperti ini. Dan ikuti video selanjutnya teman-teman. Selanjutnya penjemurannya teman-teman. Seperti ini kita lakukan proses selanjutnya, dijemur ya teman-teman. Nah, ini kan banyak ulatnya ya teman-teman ini. Nah, biar ulat itu mati nanti disisihkan lagi ya teman-teman, dan tinggal lihat hasilnya nanti. Dan ini hasilnya teman-teman, banyak kan ya teman-teman. Dari hasil kotoran kita melalui proses jadi seperti ini teman-teman. Banyak sekali teman-teman hasilnya ini kalau ditimbang berapa kilo ini, banyak ini hasilnya. Jadi sangat bermanfaat ya teman-teman. Kotorannya itu masih banyak millet yang tidak dimakan oleh burung, cuma diserahkan gitu. Jadi cukup sekian video dari saya, semoga bermanfaat bagi teman-teman. Dan jika bermanfaat bagi teman-teman, jangan lupa ya teman-teman, like, komen, share, dan subscribe.